Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 11 yaho mwezi wa shenda, leo wajao mwezi wa handa wa Muharram, unu ndo mwando mwaha, ndo myelo mwaha waho mwaha wa kiislamu, apvo ha dzina laho wafanya hazi wontsi pia wa Haiba FM, ngarimbushuroni mwaha wa baraka, wa unono, nafasi na mwishiliano. Enkwatitso ya leo, ndizo rielewanao, ndizo rielewao, ho mwonano wa jana, Rais Azali yapara Imamu Hafidh wahe zisiwa. Hawapara jana Beit Salam, yahudhuria Muhafidh Fazwili wahe she isiwa sha Mwali, Muhafidh Salami, Docteur Salami wahe she isiwa sha Ndzuwani, Muhafidh wahe she isiwa sha Ngazidja, Bwana Hassan Hamadi hawakiliwa ni Bwana Ahmada Saidi, udjulihano ha dzina la Seda. Mwonano unu ngwendeleao ha utayarisha ula mdjoleo wahe ujumbe wahe Umoja wahe Afrika, waka udja upvanu, udje usahilishe mahadisi baina yezi na walo kinyume nao. Wadjao leo, rimwambeni uka ngwadjoka udja pvanu, wake ntsihu sita pvanu, izo ngazionesao uka harumwa ematso yahao, ngwaonao uka pvanu zindrongoo ndziro, hata utowa mndru djama waziri Lamamra, ukaya nde mkalimani mhuu wahe she ikao sha uongozi yadje yake pvanu ntsu sita. Apvo wao dju ngwaonao uka ngapvo ndrongoo ndziro zirongoka sinyango. Na upande hunu, Rais Azali ngoneso ukaya zindrongoo ngizo nyango, emana, référendum ikubaliwa, ngapvo sharia mshindzi, apvo zabakia pvasa ndo hwendelea ndo ufanya ze voti zaho urais. Apvo nge djana waonana. Izo zanaona, ndo ukaya Fazwili, Muhafidh Fazwili wahe she isiwa sha Mwali. Yeye randzi pvo handani, ngeye harumwa owandru wawafikio eze fikira neze hatwa zarengwa ni Rais Azali. Kapvatsi upande yao, kapvatsi mfarikiano upande huo. Eka rielewano, eka rielewano. Seda djama nguwafiki ukaya eka rielewano, wa mwandzangu ndo. Djama hakubali e référendum sha ngapvo shurti ohendelea usoni harumwa voti nizo. Bwana Salami, yeye nge apvo ukaya e référendum kedjafanyiha ha uhalalifu, randzi enamna yakauparwa, enamna yarendeha, kadhalika, hoko owandru owendji kwadjenda wavoti, enamna yambao ukaya 81% harumwa owandru wa uvoti kwadjavoti. Apvo nge apvo, esharia mshindzi shazalihana apvo, apvo yeye katsu shikubali. Apvo relewa ukaya izo nde zenga djama mioni miraru idjoka udja igabili owandru wanu wadjoka udja watsahe wasahilishe emahadisi yao. Rais ne gouverneur Mwali, upande uwo zahao voti. Upande wahe e gouverneur Ngazidja, voti sha eka udja hahe mana ngarambilwa ukaya ngudjo leo Harumwa ye avion, pvwadzima na wandru wala wahe Jumuiya ya Afrique, Umoja wa Afrique, eka bwana Hassani Hamadi hadja haziswahihisha, apvo nge ukaya hakubali ye référendum, apvo nge yapvo nde namna ye voti, ze voti zadunga zidjo ufanyishiha. Omuono wa raru, emaoni ya raru nda yanu ya Gouverneur Salami ukaya, kapvatsi sharia mshindzi sha nyumeni, e référendum yafanyiha yo haramu. Apvo djana pvwatolwa mandzishi ya gouverneur mzamani, bwana Mwinyi Baraka, opvoko nde wa pvili waho muungano wahe owalo kinyume. Yeye, emaoni yahe nda yanu ya gouverneur Salami. Ngamdjo mwona e taarifa iyo, eka mwangalia harumwa mkali wa Haiba FM, wa Facebook, itolwa, leo pvanu tasi, ukaya yeye ngwambo ngweshelezizo, ukaya hawafiki emahadisiano ya utria amani, ya usuluhisha entsi, wake utulivu. Sha, ngweshelezizo, ukaya e référendum haramu, namna yafanyishiha, idjaka halali, apvo wadjao e sharia mshindzi tsi halali. Apvo, apvasa, ngamweshelea uka djana tsilwamba ukaya ngandzo wake upvenufu, ro upande wahe sirikali, no wasaidiao, ro upande walo kinyume, emaoni yahawo watsaho hindri. Sisi mana iya ridjahelewa zinu kusi. Eka mimi tsendo tunda mbali niangalie. Raisi hapara ema gouverneur wanu, ili yaonese wala wadjao ukaya yeye ngutsaho mahadisi. Izo hazamba shinu. Amba ka ngutsaho mahadisi, wadjao ngudjo poleza. Kadja poleza, emana hata adjo hudja. Wandru wandiso rengwa, wadjuziwa uka ngapvo mawakala, député, wandzo watolwa ula udéputé wahawo, hau watundwa namna pvoko djama maraiya. Warengwa emdrumshe wa makamu raisi mzamani, bwana Djaffar. Sha, djana, hapare ma gouverneur yaonese uka mahadisi. Izo nelewa ule ukaya rais ngwandzo ende haraka, hadjo handza wakubaliane, mana izo atsahao ule uka wandru wakubaliane ukaya eza pvira zipviri, apvasa, ngarendo harumwa ze voti zinu, na hadjo handza zifanyishihe haraka. Walo karibu naye wamba uka zindrongoo za omwiso wa novembre, bese décembre. Apvo, mana beze kweli, ngamfikiri ukaya raisi pvahe nguono ukaya harumwa e opposition, ngapvo wandru wadjo wona ukaya narende harumwa ze voti, emana raisi woyi, woyi mndru yakaya harumwa ze voti yalidjaka ukantsi raisi. Hakana 14 harumwa 100, haka nde wa raru. Kadja endjeza mba hindru. Apvo labda narende ngaridjo mtowa na mimi nde udjo votiwa. Halafu, labda pvwake wandru wendji, harumwa walo kinyume, wawafikiane naye, pvahe raisi nguono ukaya, hana, nde raisi, eka izo wakubali, sha apvo, pvahe ngena namna yadjoka udjidafi hata yatsishindwe harumwa ze voti. Yo ni muhimu hayi. Hayizo, apvo le suala apvasa ngilo harumwa opposition. E société civile raha karitsudjuwa inu zama za kiraiya, raha karitsudjuwa wambao hau wafanya raha kwadja tekeleza ndrongoo muhimu ikaya ngwadjoka ugabilize ndrongoo zinu zahe voti ne sharia mshindzi, hau ngwadjoka ukaya harumwa ze haki za kibinadamu wa mafungwao, na enamna mahakama yapvirao, enamna ze radio, ne matangazo yapvirao, eza badiliha, izo raha, sisi karidjazidjuwa, karitsina uwenufu, pvanu, Haiba FM. Sha le suala lilo, e opposition leo ngwadjoka ugabili ze ndrongoo zinu namna hindri. Karidjaisha ndrongoo za bwana Mamadu, wala kapvatsi uwenufu Ndzuwani, mana ngaridjuwa ukaya eshama shihuu shaka pvanu harumwa kinyume nde Juwa, ipvula shehitswa, e raisi wahao wa heshima nge zifungo, nge prison, maesha ndo haya. E mwandzishi jumla nge prison, na madhwamana wasaya. Apvo, karitsudjuwa, karidjaishiya ukaya ngapvo mazama za Ndzuwani hau za saya zidjitamkao, Mwali, nde namna iyo karitsudjuwa, e pvanu mfano, gouverneur Fazul, ngurongowa he Mwali kamili. Izo ze ndrongoo zo, kazitsi mbenufu na zilazimu zike ubenufu. E pvanu ye mahadisi yanu, yanu ya opposition, ne sirikali basi, hau ya jimlifu yahe zama piya leo, wake mkontsi wasaya, na ila ndrongoo ubadili, wanu wabadili msindji. Yaani dje, wake sharia msindji. Sha lawana ne mahadisi ya zihwi zili na mwedja no mkontsi wa Fumbuni. Ze zisiwa zontsi piya zitsanu. Apvasa pvadja Ngazidja wadjamba ukaya ngwabadiliyo. Ehe. Yaani, raisi Ngazidja. E yapvo, ngapvo waona ukaya, apvo ika ngapvo mabadili, watsitsodja raisi dja wadjamba badili, randzi o msindji wa mabadili hiyo, uka mahadisi ya wandru wontsi piya. Mfano, raha labda karidja waswili yapvo, nge lazimu wandru wakentsi ya jimlifu wao waswili. Ngapvo wamba uka, raisi woyi ngena e haki ya hantsi wa pvanu, apvo uliho nde shila sharia mshindji shambilwa shibadiliwa apvasa, yo haki yatrende mabadilio. Apvo karitsudjuwa izo wandru wanu wahadja nizo. Ngarishiyao eza hamba ukaya raisi haka salimani haka uswali. Hamba ukaya nini communauté internationale na wendo mahala walo nkodo ba hunu ngasi na amani, apvo nge djamaa kadja wakubali na mlazimu sha kadja djuwa fanyedje. Apvo nge leo, izo ridjo womba hunu, ndo ubenufu, djamaa nde namna Mwinyi Baraka djitekeleza pvanu, yahe madhwamana wontsi piya, wareleze ula muhimu wahao harumwa ze ndrongoo zinu, zo hadisi namna iyo, hata o wakati wandru watsopvishiliana, emana wandru tsohima, eni mndru hakana eza hahe, hata o mwishiliano hao. Hata o mabutse.